Tina Amassen Rafaelsen mikisuullunili angajoqqaani ilagalugit timersortarfimmi badmintonertalerpoq. Tassami Tinap angajoqqaavi tamarmik Aasianni siloqartartut peqatigiiffianni ilaasortaaginnaratik siulersuisuni ilaasortatut peqatigiiffimmi ingerlatseqataasuupput. Atussariinnarpara. Angajoqqaakka ila badmintonertartuupput. Taava sungiusarnerisa nalaani tassa aallarteqqaarpunga nitsinut anaasineq arsaariileriarlugu. Tina maannakkut Rønde Efterskolemi atuartuuvoq. Rønde Efterskolemiinnerminilu suloqarneq sukumiisumik ingerlallugu atuarfinilu iluareqaa. Assorujussuaq aamma oqaatigineqarpoq Rønde Efterskole badmintonertartunut pitsaanerpaatut inissisimasoq Rønde Efterskole. Taamaattumik aamma atorluaavunga. Atorluaaneralumi naqissuserniarlugulusooq uani qaammammi Danmarkimi efterskolertut pissartanngorniutsinneqarneranni Tina ataasiakkaarnermi iligiaarnermilu ajugaavoq. Normu etsinngorami qanoq misigisimavit tassa? Yes. Rønde Efterskolemiitilluni unammisartutut eqqarsarluarsinnaaneq ineritissimavaa. Qanoq eqqarsaruma pitsaaneruva, timersorniinnaanngitsoq aamma eqqarsartaatikkut. Soorlu assersuut positiv attitudeqarluni. Akisussaaffimmi tigusisinnaaneq, qanorsuarluunniit kukkutigigaluarmat ajunngitsumik taarsiinnarlugu. Unammisaraannilumi ilaanni pikkunarsinnaasarpoq. Qamuunali nukittuujunissap angunissaanut iluaqutissaqartoq Tinap ilikkarsimavaa. Iluaqutaasorujussuusarami yogarneq. Taava yoga misilillatsiarpara aamma malugivara iluaqutaasoq ilimagisanni soorlu yoga iluaqutaasoq.